Insung Maicham, November tarik 29. A thupi simna ga. Nasepte bung 2 chang 38. Peter chun a kiang un, La lung uh hei unla, Lal Jesu Khrista min in baptisma chang leu chin, la gitlonau ngaidam hi'ntin, tichun Thagau Thiangtho thilpiak hi chang inlau. Simna ti hi a umzia diktak chun lungthim leh hindan kisâng tina ahi. Sim ding chun i lungthim leh hindan sâng danglam a poimaw tina ahi. Lungthim kisâng ah hindan kisâng diak lo chu simna dik hi pua'n tin, hindan lui ngaina zui zing mi chu a sim taktak puai tina ahi. Nunlui sual ah kile kit ngei ngei sek hi i lungthim sâng danglam a hindan thak ah i hung hing hin ngaidamna i chang sek a, migilote Pathian in i hinna gual hin ei ngaidam zing pua. Min sual a sim chun a ngaidam sek a, sual simlo mi chun ngaidamna a chang diak puai. Min sual a sim chun hinkhua thak hin a hing a, hin thak a hingte chun Thagau Thiangtho thilpiak a chang sek ua. Zia gual sual zaw theina ahi, zia chu sual zaw theina ahi. Zia thilpiak chun a hinna le a sukhat piak sek hi. Sual bawl nopna a nei kit tâk inle, Thagau Thiangtho panpina jal in sual chu a zo thei sek ahi. Simna taktak nei diak lo ah piangthak gual ah umte hin dinmun le a phalo tak zet a, zia khawvel ah hin mualpho lo maleu le, Lalpa ma ah sukmualpho hung hi tho tho ding ahiu. Simna hin i hinkhua zalenna ei pia, zia bep chu hilo in, sual sim nuamlote'n a chan phâk lo ding uh kumtuang hinna le chang nalai ding i hiu.